Bienveni kot Babita, make-up artist, nail technician, estetisienn, mekanisienn, mo fer tou isi mwa, wi. Alte! Ou pe vinn fer nouvo tretman 2026, be 2025 ou kont sa pou peye. Fini regle sa kont la avan. Ale, vini, vini. Babita. Ale, ou ki ou pe expect pou 2026, ou? Ayo, mo pa pe expect nanye mwa, hein, parski mo'nn pas par bann relasion tro toxik, mo pa kapav, kouma dir, too much negativity, wi, kouma dir, mo'nn santi mwa extra triggered lane dernier. Mo dir sa lane la, mo pa pou, kouma dir, focus lor bann zafer ki, kouma dir, ki pou inpakte mo lavi. Mo prefer, kouma dir, stay away from negativity. Babita. Babita, soufle ladan, Babita. Ou pe pran per, ou pe perdi mo letan la. Non, ou kone, mo ti met sez, lapoud bebe, me lapoud bebe inn fini la, non? Be, inn fini, lerla. Non, mo bizin repran, ayo, inn desire. Les li dan sa lame la, mo pa met li. Ale, nou pou fer rebonding la, non? Wi, exactement. Ale, nou fer rebonding trankil. Wi, mersi. Ale. Babita. Mo pa anvi, kouma dir, rant dan sa nouvo lane la, kouma dir, avek mem latet, to pe konpran? Wi. Mo anvi, kouma dir, enn ti New Year, New Me la. Mo konpran twa, mo konpran twa. Akoz sa mem la, kouma dir, mo fini sanz mo bann move labitid, hein. Mo fini dir, apartir semenn prosenn, mo koumans fer meal prep la. Hein? Meal prep, setadir mo kwi tou mo manze dimans. Koumsa mo pa bizin kwi dan lasemenn, parski mo enn business woman, mo busy. Bien sir, twa to pe fer meal prep. Twa, Amy, twa tou le gramatin to manz dal pouri, twa ki meal prep to pe al fer? Babita. Mo pe anvi, kouma dir, cleanse mo aura, parski mo'nn gagn tro boukou relasion toxic. Bann red flag. Tro boukou red flag. Mo kapav demann twa, se kisannla sa red flag la? Me anfet, mwa, mo ena 16 an. E kouma dir, pandan sa 16 an la, li ti extra difisil pou mwa, parski toultan mo gagn bann garson ki extra toxic, mo gagn boukou red flag, mo gagn boukou bann dimoun, kouma dir, ki servi mwa, ki, kouma dir, zot inpoz zot lalwa lor mwa. Wi, me atann, chut. Me to pa al lekol, twa, fi, 16 an to ena. Non, mo pe atann rezilta la, grad 11. Babita. Donk, ki ou pe pans pou fer sa, ki bann proze sa lane la? Ayo, Babita, ou kone, mo'nn gagn mari boukou problem dan mo lavi. Mo'nn pas par boukou stres dan 2025. E sa lane la, mo'nn dir, ou kone, mo pou focus lor mwa mem e mo bizin enn zom. Babita. Get mwa, krwar mwa, bliye meal prep, konsantre lor to lapo. Get to lapo kouma vinn malang koumsa, malprop. Konsantre lor sa, fer li vinn smooth. Tir sa bann pwal la, get pwal partou anba nene la, enn sel sousi. Ayo, oh, mo sa to kone. Tire, fer lazer, fi. Nou fer to figir vinn smooth, parey kouma fes ti baba. Pinky! Ale, nou aparey lazer la, enn kout. Wi, to krwar? Wi. Babita. Non, be Sanjana, ekout mwa, fi. Pa pran li mal, hein. Me to kone, to dan enn situationship, fi. To bizin fer fas a larealite, ok? Anfet, to kone, to'nn gate, me li, li pa'nn gate avek twa, ok? Be, come back to reality, fi, ok? Pran twa inpe kont. Vwala, gym, tousala, inpe self-love, inpe self-growth, inpe improvement, vwala. Me ki ou pe rod dir, mo gro? Me non. Me ki mo bizin al gym? To travay lor to mem, al Pinky! Melanz A ek B, met enn tigit tiner ladan, to amene, li fini sek isi. Pinky, melanz osi inpe lamour prop pou li. Babita. Kisannla to ti pe date? Mo profeser Dupuis. Me lerla li dir mwa koumsa, li ti pe anvi nou relasion al kontigne delavan. Me mo dir li, me mo pa pou kapav parski akoz mo bann pwin pou bese. Parski mwa, mo gagn boukou bon pwin, mo enn bon zelev. Mo bann pwin pou bese, lerla mo dir, kouma mo pou fer, lerla nou desid pou end up our relationship. Nou bliye sa, ale, nou bliye tou lepase, fi. Konsantre, to pou fer Form 5 la, lor, pa tou, ok? Ayo, Pinky, ti ankor tipti, mo ti panse enn gran fam, mwa. Babita.